suicide, près de mourir, mais doux comme une jeune fille, et le front dans ses mains, l'homme se rudement. Dans une ombre profonde et vaste où rien ne brille, sonde la profondeur de son isolement. Il pleure d'être en proie à des maux fatidiques. Son cœur subit des chocs mystérieux et sûrs. Les anciens baisers des femmes impudiques rougissent ses bras nus comme des flots impurs. Son front se penche avec d'austères attitudes, comme ceux des vieillards qui rêvent au passé. Il écoute en son âme, au fond des solitudes, son rêve qui s'abîme à peine commencé. Il songe qu'il est mort bientôt, que sa jeunesse s'est enfuie un beau soir d'hiver sous d'autres cieux, qu'il est seul, sans une rire, sans une caresse, et de grands pleurs d'amour découlent de ses yeux. Levant la tête, il voit des oiseaux dans la brume, à travers les rayons de lune bleus et blancs. Et là-bas, tout là-bas, sous un vieux toit qui fume, funèbre et tout en fleurs, sa mère à bras tremblants. À travers les baisers des filles qui l'enlacent, et les pleurs éternels dont ses yeux sont baignés, il revoit, au milieu des aurores qui passent, la femme qu'il aimait en des temps éloignés. Ses cheveux ruisselaient ainsi qu'une avalanche. Elle avait des regards tendres, quoique flottants. C'est là, sous ce vieil arbre près de cette eau blanche, que le front dans ses mains il l'embrassa longtemps. Voici les vieux chemins qu'ils parcouraient ensemble. Il les regarde. Il dit tristement: les voici. Les arbres font entendre un chant funèbre. Il semble, puisqu'ils pleurent, qu'ils vont bientôt mourir aussi. Qu'est-ce donc qu'à le vent gémir de la sorte? Avec quelle douceur il baisait autrefois les cheveux de sa chère aimée aujourd'hui morte. On est si bien à deux, la nuit, dans les grands bois, lors de francs endormis au doux bruit des fontaines, lors de cœurs amoureux n'en faisait plus qu'un seul, comme tous s'est enfui vers des rives lointaines, comme l'ombre s'abat tristement. Quel linceul! C'est ainsi qu'il revoit, vieux, comme dans un songe, leurs aveux, leurs baisers, et le passé si beau, et la mort éternelle, cet éternel mensonge, avant de se donner de lui-même au tombeau. Tel un fleuve, lassé de sa course inféconde, épuisé de courir sur un sol dévasté, regarde quelque temps la mer large et profonde, avant de s'engloutir dans son immensité.